I don tell you, if I no see Nene this night, eh, I no go fit sleep. Nwanne ụla, m ga-alụ 6 to 6 this night. So ọ kala gị mma na say you go help me make I see am. This one na kolo o. See, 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 we don dey here for like 1 hour. Nobody come out. Rain still dey fall. You say if you no see am, you no go fit sleep. Which kind talk come be that one na? Hey, you be my guy na. I dey tell you as e be for me na. Morozi na, if I no see am, nwanne, me I no fit dey well now. You know everything na. No dey talk like this. See wetin you go do, eh? You go go, you go go knock na. Tell dem say you dey find Nkechi. I go go knock na. Tell dem say I dey find Nkechi. By this time, wetin I go tell dem say I dey find Nkechi for? Tell me. If you no dey craze, tell me. Onye amamihe. Okay, okay, okay. See, you go go tell am, eh? If you know, if Nkechi come out, abeg, I know say Nene go follow am come out. But if Nkechi come out, you fit tell am say you wan beg her, make she no vex how, wetin you do her boyfriend. You know say you and am get beef now. You fit tell am say make she no vex o. Say now you don know say wetin you do no gel. Eh na. Me and you, abi who? Me. Na me and you dey craze. I don follow you dey craze. Abeg o, no, I no dey do anything o. Which one be say make I go tell am say I dey beg, I no dey go. I no dey go. One and two na, three and four, ready to drop. No do this thing to your brother na. Eh? Melu me fa na. I just wan use eyes. If I use eyes see Nene, I don dey okay. I go go house, go sleep na. Yalins, Yalins, na because of you. Na because of you. Echaka one and two. Thank you, thank you. Don dey make me craze. Don do, don do. Come in. See the matter. Mama, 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 no, no, no. Oh, nwa dog. Igwe Yalins. Doctor Okonkwo's son. What are you doing here by this time of the night? Eh? Gịnị mere? Mama. Ọkọtọkali o, Ọkọtọkali, my friend o, you no let me sleep o. Eh? Since you dey tell me say, abeg, make I come follow am come here, come see you, you dey get tuberculosis. Mama, I no fit sleep o, I no fit sleep. Na Nkechi. Since wey I beat him boyfriend, I no fit sleep o. So na I come say make I come beg am. Make I come beg am. Tell am sorry o. Sorry o. You do am, you beat am o. Okay, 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 it's all right. But she's not around. Eh? She's not around. Ah, Nene nko? They went to their auntie's house in the city for their school clearance. They're not. But why go clearance now? Mama, mama, I'm sorry, sorry, eh? This my friend, this one here, eh? You no fit sleep. You fit give us a number, make we call am for phone. No. Tell am say make you no vex. They'll be angry. They won't like it. I can't do that. Mama, we no go disturb am o. No, I can't. Mama, abeg o. Biko, eh? So, you can sleep. I'll give you the number just because of the help you rendered to me in my farm the other day. But please, don't disturb my children. No, no, we no go disturb am o. We go just call am, tell am say we dey sorry o. He go call am, tell am say we dey sorry o. Say nothing dey happen na. Ọ bụghị my fault o, ọ bụghị m mere onwe m o, ọkwa love na-egbu m. mmanya. No be me cause am o, amaghịzi m ihe m na-eme. Ọkwa love na-egbu m ka mmanya. 33 31 24 621. Thank you. Okay. Thank you. You're welcome. Now go home. Go straight home. It's raining. Go, go, go. Mama the mama. Ya gazie, ya gazie. E no be my fault o, ọ bụghị m mere onwe m o. Ọkwa love na-egbu m ka mmanya. No be me. Na call am na. Ọ bụghị m mere onwe m o. This night? Nah, I don't understand. You need to understand. See, if I no call, if I no hear this girl voice, I no dey fit sleep. Abi you want you to dey sleep, me I go just stay like that. Call am now. Call your man now. Why person go dey disturb person wey don dey sleep? You no see say night don come? Onye see again. See gị kpọọ ya, call am. Na, call am first. No dey do like this now. As Yeah. Make I call am sha. Make I call am. Call am biko. Go dey disturb person wey don dey sleep. Make I call am. E dey ring o. E dey ring. Perry. Just the number, you know the person is. You see am, she no dey pick call. She no dey pick call because night don come. She don sleep. Igwe, you too sleep, sleep. No dey talk this thing. They never call am back. Call am back. They no dey quick sleep. I know that if you go their house now, as now you dey talk now, if you just dey, man, now, kpalo one or two, they go dey awake now, dey talk. They never sleep. Call am now. Kpalo one or two. How you take know say they no dey sleep on time? How you take know say they no dey sleep on time? How you take know? Your lens, how you take know? Okay, mụ akichi iwepụta okwu n'ilu, abi? Na me you wan make I... Okay. The thing be say, I dey go their house. I dey go their house for night. Dey see as they dey do. So now, for their house now, they just dey talk. Him and that him sister just dey talk. I know say they never sleep. Hey! Hey! Your lens! Hey, beginning. Your lens atụ m gị egwu. Atụ m gị egwu. Amadị m na ị ba uru o. Amakwa m na ị ba uru. Ị na-eje ebe mmadụ na... Hey! Na rapụgodu ife anyị na-akọ na, forget it now. Call this girl first now. On here now. Oh, na wa for you. Na, m ga-enyekwa gị ọgwụ oke o. I go give you rat poison. Call this girl now. Don't worry, make I call am again. Make I call am. Hey! Ay, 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 ay. I'm not E don dey ring o. Confirm. But you no get to confirm. Who is this calling by this time? Let me just pick. Hello? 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 Na me, Ichaka. Icha what? Ichaka 1 and 2. What? Who gave you my number? Na your mama o. Na your mama give me your number. Na she give me your number. My mother did what? My mom did what? Did you force her to give you this number? Hey, please o. Ha, please kwa. We no force am o. We no force am o. Na we beg am. We beg am, na she come give us the number. Please o. Ha. Who are we? You and your clique? Ha! You are my man, man. You are my man. Yalens, Igwe Yalens, Eze ụmụ okorobịa, the king of boys for this village. For this village. King of boys. We get na killing boy, yo, sweet boy. Sweet boy. You know am, nan. Okay. So what do you want? NK baby. See, make I tell you. See, make I tell you. I wan tell you say I dey sorry for everything wey happen. You see that thing wey happen, eh? I no come dey happy with myself. The thing pain me well well o. E pain me o. E pain me well well. Na my conscience come dey flog me, flog me. Ọ na-apịa m ụtalị. My conscience come na-apịa m ụtalị. I no dey fit sleep. Na him I say make I call you, make I tell you, make you forget everything wey happen. Make you forget everything wey happen. It's okay, you're forgiven. Good night. No. Ah, ah. She don cut am o. She don cut the call. Nke ọ tụbụ gịnị? Because she wan sleep na. What does he want? I don't know. That he's sorry. The mama gave him the number, blah, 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 blah. Oh. Night never come. She wants. Na nwanne, call am back now. Anyị elube n'isi mmiri. We never reach for the headwater. Call am for phone now. Na kpọọ ya nụnụ ka mụ na me and Nene now. Ọ tụbụ gị, ọ tụbụ gịnị? No be she cut call. Say make I, no wahala na, make I cut am back. Make I call am back. Ọ na-ayọ gị na-emekasị. Mama, agwago m gị na ịyọgo ka ala akụ udo. Ịyọgokwe. Make I call am back. Na cut o. Don dey ring. Don dey ring. Is this the one calling? What's wrong with you? Hello? Sorry, sorry, sorry. No cut call again. No cut call again. Abeg, you know say the way you come take cut call, e come be like say you dey angry. E come be like say you dey angry. Abeg, no get angry o. Like I said, I'm not angry. It's fine, and I really don't appreciate this call at this moment of the night. Wait, wait, wait. Jolens, my man wan follow you talk. Abeg, talk to am now. Eh? Ana Yolinko, my man. Talk to am. The Superman. E don calm down. No worry. No worry yourself. Adanne. Superman, why did you run off like that the other day at the farm? My belle turn me. So I come go house. Oh, no vex, eh? Okay. You no dey vex, abi? Like I said, it's okay, no problem. I'm forgiving. There's no issues. Okay. Forgiven. So, Auntie Lawyer, you dey there? Yes, she's here. Okay. E dey. You fit give am phone. Okay. Sorry, talk soon. Hello? Oh, big bro. Sister, sister, una travel, you no even say make you tell me or Kazuma. Sorry about that. I don't have your number. The number, the now, if I get it so that me, I go call you, 'cause the number, send am, so I will call you. Sure, I'll do that after the call. I have to go now. It's really late. Good night. Good night. Snow can send me the number. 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 Omaka, she say she go send the number for you, abi? Eh? Good, nan. Omaka, nan. Omaka, but nan, I want to carry my phone and go and sleep. Sleep dey catch me. Say he say he go give you the number. I want to go and sleep now. Anga pupu ga ebe ọsọ. don get send the number. Wait, make he send. Make I wait. As what to get? Yolins or Gini, I want to off this light and go sleep. Night don come. Wetin you wan turn me to? You wan turn me to Jew man? Eh? You wan turn me to Jew man? Make I come be like you. M ga-enye gị ọgwụ okilie. Rat poison ka m ga-enye gị. You dey mad? Wait, make she send the number now. Make we go sleep. Which one be say make I wait? I no wan sleep sef. You go sleep. Well, I no even blame you sef. I no even blame you. You be awuri, you be busu. You be busu. Wele amalum. In fact, we die here. Igwe Yolins nke a bụ busu. Wele amalum. Die here. We die here today. You want to go and sleep. You want to go and sleep. Why I no go sleep? Why I no go sleep? Night never come. Hey! Nekwegu, Nekwegu. Ị na-agakwa n'isi, alright. She don sleep o. She don sleep. Na shut up, shut up there, shut up there, biko. Me too, me sef, I wan sleep. I wan sleep. Make I sleep by Aki. Dey there dey wait for me. Make I dey like this sleep. I go dey like this now sleep. You see am, by Aki. Number atụọ. Number atụọ. She don send am na. She don send am. She don send am. She don send am na. Nwanne nne ya na. See am na. The number to go by Aki now. At least person go sleep. Number atụọ, biko. Person go sleep peacefully. Pịa ya bye. Nwanne, ifo na ya emeghị ya na. She don send am na. Una ya emeghị ya. She don send am. We don do am na. At least person go sleep peacefully for this house. Mgbe ife m ga-eji save number a na, eh? Mgbe ife m ga-eji na-adọ number a na. Chai, finally, finally, m ga-ejigodi ụwa m. Ụwa m bịara onwe m. 080 33. Confirm. Oya, walu this your stupid phone. Fair. Okay, e no be stupid phone, sha. 'Cause na you still bring the No, number. Call am stupid phone o. Call am stupid phone. Na why also ụwa nke m. Nwanne, ifo, eh? You see why, eh? My Okoman go say, plus, gas, no. You no know am. Plus No, no worry yourself. You no know am. My guy, Emadia. Calm down now. Speak am. The thing wey I dey try talk say for this life, make you no dey waste time. If you wan do something, make you just do am. Sụọ, sụọ, sụgbuo onwe gị. I chere nke a bụ eze ụmụ okorobịa? Sụọ, sụgbuo onwe gị. Speak am na. You no know am. So I know am for my mind. Na to talk am. Talk am na. Ị na-awa anya. Don close down. You no sabi, my guy. You no know. You no sabi am. Close tax, close, close, close. Ya atabi ime. Mana ama m na 8 dị agodi. Ama m na 8 kwụsịrị ya. Speak am na. Speak am. Speak am. Ngwa sụọ. You speak am. Speak am, you. No be you wan speak. Speak am. Na wa here, biko. Oh yeah, I'm ụwa m. Make we go sleep o. Make we go sleep. Light don come. I wan off this light. Make I go sleep. No dey sleep. I dey go inside go sleep. E no be my fault o, ọ bụghị m mere onwe m o. Ọkwa love na-egbu m ka mmanya. E dey do me like make I call Wame again. Ka m na-agwa gị o. Eh? Ịghọta? Ma just, ka m bịa ya n'igwe na, ma just call her. Even say na, magonu, hi, ma ero. Masị ya ero, ke ife na-eme n'ogbe. You know, just ka m nugodo onu ya. But you don call am few minutes ago na. Eh? You know, only owufuro na, you know, poor. I fit fit still call her now. See, no come use call, call, call pursue this girl o. No come use calling, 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 steady calling, come scare her away. Eh? See, as she don tell you, she don put you for brother side. Behave like brother. You dey hear me? Just behave like brother. Eh? No come tell me say you no dey respect person rules and regulation. Okay, make I ask you, make I ask you first. How many times you dey see brothers and sisters dey call each other? How many times they dey call themselves? Answer me. But e dey happen now. Ọ na-eme n'ogbe now. Brothers and sisters fụlụ onwe fa n'anya, they dey call now. Brothers in love now. How many times you dey call Cheluchi, your own sister? Nna, ebubo onye mgbu, rapụgodu ife Cheluchi now. Abụrụ ife Cheluchi. See, my guy, I need to. My guy, me, eh, on a real, n'ikwu eziokwu, man, m chọrọ ịlụpụ onwe m from this brother thing now. Ụmụ ife ụmụ ya brother gasị a na mụ achọ ịlụpụ onwe m, lụjụ onwe m based on boyfriend and girlfriend. Ị mara na my love now. Ụmụ ife brother, ọ na-agbakasị m arụ eziokwu. I'm tired of it now. Ee, okay, ịchọzi ịlụpụ onwe gị by brother. Ka m gbu ya na-asị ya na Gbugharịa ọrụ. Ịghọtago now? Ngwanụ, no shaking, no shaking na. Go check am. Go check am. Go tell am. Go tell am. Go tell am now. Go tell am. Say I no sabi check woman. I no know how to all those things wey dey talk. Amara m agba nwaanyị asa. Eh, what will you go yelling now? If I stop you now, I go begin tell you say, ejikwa agba nnụnụ nne ya efe, say me I love you, say I fit die on top your matter. Igwe Yolins cannot do that now. That is the problem. And ụwa m no be that kind girl wey be say you go stop. How can you come dey tell her say, girl, say as I see you now, say me I don fall. No be that kind word I fit use for this girl. Na the issue. So I need to tell her as e be. Yolins. Based on her own belief. Ịghọtago? Yolins. Eze ụmụ okorobịa. Ụmụ na. Eze ụmụ nwaanyị niile, mpụ ụmụ nwaanyị. Eh? Flesh boy. Flesh boy with tattoo. No sabi chike. Ha! No come tell me that one o. No, no. If na play, stop am. Nwe ya nwe, ọ bụrụ ife, nwe go down nwe first. Ọ bụrụ you know everything now. Say me, I no dey check those girls. Yeah. I dey pay my own, dey come based on ịmago nwoke now. Flesh boy. Now, ịmago, I no dey fit talk all those, you're the cockroach in my cupboard, you're the tea in my sugar. Ịmago ụmụ lines, amarọ m ya now. Ịghọta, I no sabi do am. I no dey check them now. Na them dey come now. I go just chill like this. Na achọlụ m bịa. Ịma everything now. Nke na-alụpụzi onwe gị by na ịmara ife m na-akọ. Nke bụ eziokwu bụ na ọ dịgo ka ọ ga-adị n'opolo ọwụfụlọ ọkịyọtọ ọwụfụlọ. You no poor now. Na him make you get Ịchaka as your man, as your right man. Na him make you get me as your right man. Gee m ntị. I go put you through. Eh? I go tell you things wey you go tell am. I go help you check am. I go teach you how to check woman or ọnọlugodi tentele. Ọkụla ọfụma. She go believe you live and direct. You be flesh boy now. No, you no even get much to talk. Na why you go? If you go now, wetin you fit no taught me now? Wetin I fit taught you? Wetin you fit taught me? See, make I tell you, before I tell you anything, we go go chop food. Make we go chop food, belle full well well. Make I see strength. Wey I go see if I give you orientation, nye gị OT. Mgba gị OT. Nne, ebere onye ole rapụ ife a biko. Let me Mụa, no neglect me o. Mkpọgodo ụwa m biko. Okay, if you call am, wetin you go tell am now? Wetin you go tell am now? When you dey call am now, wetin you go tell am? Tell me now. I fit tell am say, make she tell me the clothes wey she wear. See, she don pick, she don pick. Love bịa, ọ dị ka anyị enweghị uche, amaghịzi m ihe m na-eme. Love abaala m isi. Ọ bụghị my fault o, ọ bụghị m mere onwe m. Ọkwa love na-egbu m ka mmanya. I look, baby? Ah, ejikwala maka gị crankshaft anya now. Blow me kiss, baby, blow me kiss. Bịa, enyi ya, what rubbish is this now? No, what rubbish is displayed? Ka ife na-eme elifa. Ah ah, wait o, we dey try make we do am make e dey real. Eh? You dey here dey tell me say I dey display rubbish. I dey make am, no tell me say you be England o. No, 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 no tell me say you be England. Eh? Wey you suppose even dey reason to give me Stella Award for better acting. Nwa bụ ezigbo mmadụ. No be only Stella Award, na Eliza Award. I go give you Eliza Award. Enya, tell me wetin I wan hear. No dey do. No, na you dey do na. Na you come go with. Oya. In fact. Action. Talk now. How can I go concentrate with all these veins wey dey, all this your muscle and the hair? See, bie, bie. E dey me somehow for eye now. Action, please. Action. Na ọ na-adị m abụ ntu, o nwere ka ihe na, o nwere ka o si emekasị m n'anya. Make we do this thing now. Make we do this thing. Na practice o. Na practice we dey practice o. Na practice o. Na for your own good o. Make we do something. Dey here dey tell me this one. How I go get mine? Anyway, I just try make I do. Please check me. Check me. Oh. Ọkacha ọ bụla m nwere egbe m ga-agba gị. Asọ m ga-agba gị gbawuo gị. Ị na-eme eli. Na gee ntị ka m gwa gị ife nche gwa gị now. Ka m just wee nọ statue ka mụ na ya na-ekwu. M ga-asị ya, if I get there, I go tell am say, m ga-ebugodu ụzọ tinye arụ swag, you get? I go just put my swag based on Igwe your links now. Ka o wee kweta. I don tell am say, you are the love of my life. If I don't. Ah ah! Why you dey talk and dey stammer now? Eh? You come dey, you no go talk am straight, talk am straight. You wan make she talk say you no get sense? She go talk say you no get sense o. Say you no get brain. You suppose dey bold. Tell am, eh? Tell am now, she go say you no get sense. Na im make you dey stammer. Hmm? Just be a man. Abi? Mm-hmm, na. Okay. Continue. Okay. Okay. Ka m yala inwe ya anwe ya, abi? Mm-hmm. M nọzie ka nwoke. I just dey like dey. Okay, I go if I reach. Please continue. Shut up na, ma talk. Ah. I go tell am say, Owam, you are the love of my life. You are my present and my future. Any day I do not see you, I will die. M ga-emeli ya ka ma chi dazi ada. Ịmago ka uche ya dị ya. Like I wan fall. I wan tell am. So, how you go take dey take care of me? You know say you no get job na, you no dey work. So, how you wan take manage dey take care of me? Ọkụ maịmaị dawuo you there. Na maịmaị fire na im go burn you. You dey mad? Which kind yeye question be that one now? Eh, which one come be ọkụ maịmaị dagbuo m there? Eh? See, make I tell you o, make I tell you if you no know. You see that kind person, girl wey be like that girl, hmm? She go dey ask this kind question. You think say she no go wan understand where she wan chook head before she go gree? She go wan know whether she dey go for one big boy. She don already see say you be flesh boy, but she go wan know. And when she ask you that question, hmm? My man, Yollins, you know wetin you go tell am? Hey, baby, gị na gị gba standing. Kụrụ ọfụma, the net. You go stand the net. After you sekụrụ, you dey ene anya na eyeball to eyeball. Ghọtago? You na-ene anya eyeball to eyeball. Ihe a na-aṅa adịgo made. Say your links is already made. Nah, guy. Already made ga-abụ ọkwa ọkịlịka o. Already made ga-abụ ọkwa ọkịlịka. Ọkwa Italian. You are a born millionaire. So you don't need to work. You don't need work. So, baby, I don't need work to take care of you. Na shut up and sit down. How you na-akọ eli? Ị na-akọ ka onye gbuwara isi. You dey talk like person wey dey just open him brain, put coconut inside, close am. You dey mad. Ị na-akọ premense. Me? Ị na-akọ yeti yeti. That girl, the one, she look like woman wey impress. She resemble woman who will impress. That girl is not impressed of money. See this one o. No, she be, you think say na straight queen? That girl no be straight queen. Can they be implanted with money now? Who no be straight queen? She be ọbụbụ straight queen na-akọ eli. Who no be? Nwa azụrụ azụ. Ị na ebe akọ eli, you tell her abugodi m. So if I reach, tell her say I be abugodi, she go just for okay say ada. Come on, sit down. Yes, yes. Now you dey talk like this. See, make I tell you o. See, make I tell you. No girl wey no need money. No girl wey no like better thing. You see that girl, forget packaging o. Forget packaging. She go like am and the alọkwa. O ife m si ka m gwa m, otu nchi ngwa gị na ka m gbuo alụ gị ọlụ. You see that girl? Her mouth dey run like parrot o. Wale ya, wale ya. Ile a na-agbakwa ka akpaka. Wale ya, wale ya, wale ya, wale ya, use am. She go mess you up. I dey tell you o. She go. Hey, yeah, that iron. Go carry gym, eh? Go carry dumbbell. Just carry this your muscle comot for my front. Well, anyways, continue checking me. Alex. Ekwensu ga-akpọ gị ọkụ. Check me na. And ama m ihe m emezi now. I know wetin I go do. I go dey use padlock dey lock my jeans 'cause I no understand you again. Meaning? Na me wey beg you make you help me do something. Na me still don beg you say you don do and you still dey do am. You dey mad? But which one come be say you go use padlock dey lock? Wetin you come dey reason? Ọ dị ka anyị enweghị uche, amaghịzi m ihe m na.